30 ja 31 takt vea kokku. Vea kokku näe. Sun on pandud koma, mis teistel on ka kovas pandud vä? Mhm. Siin ei ole. Mistä on varana ka koma? On vä? Ota, siis ma kirjoitan siia sisse selle koma. Sul on siin omas maha tõmmatud jälle. On maha tõmmatud vä? Jah, 31. Sul ei ole. Ta on vajam tegelikult, ma pean Laura oma koma. Sul ka ei ole koma. Mis koma? Sul ei ole seda, sellepärast ei saa. Aga mis see tähendab, et ei ole, siis ma jätan selle? See koma tähendab seda, et läheb täiesti vaikseks korraks ja siis lööb need neli või kaks või kolm viimast lööki nii-öelda on täiesti nullis. Aga ikka peaks sõstutama. Ei, kohe kuuleme. Mis taktist jutte on? 30 ja 31, vaata, kaks viimast takti. Minul on kirjutatud, ei ole pausi. Ta on mul lemmikõpilane. Mul on neli korda, mul on roosa, korda, ansiga ja lõpuks pastakaga. Ma kusun pastakaga. Päevale juurde kirjutada. Ja just on mul kirjutama jäänud korda. Päevale. Ja nüüd kirjutada kumbal juurde teistuma. See on otsust teinud. Ma ei ole otsust teinud, jah, me oli eksi nii palju lihtsalt kogu aeg. 28. Lähme 28. Nüüd on mängimine kokku. Ja. Ehk siis me oleme 15 takta alguses.